Azul fell-awen, amek tettilim? Labas, ur ken-yuɣ wara? Ad tsellem i utyu Čerčur d aman, d argaz lɛali i yessen ijeǧǧigen-agi-na akkit, akka-agi-na. Ad ǧǧuǧgen u ad rennun. Ccbaḥa-agi ad twalim akkit akka deffir-agi-na, akked ccbaḥa-agi-na n Ferruǧa. Atan ḥmimuc n rien du tout, la crème hydratante tserseɣ ɣef udem-iw. Ču, ču, ču. Nnis-d ɛeslama. Wellah ar d-tedduḍ deg la vidéo, ah. D taḥkayt i sliɣ seg dinna di YouTube, nniɣ-as ad tt-id-ḥkuɣ. Nekkini, ad yili, ad d-nazen, yeɛni kid, d amisaj i widak, widak ad d-neldi ciṭ deg wallaɣ-nsen, i daɣen kid, i yiwet la catégorie daɣen kid, swa d irgazen, swa d tilawin. Hata ça sera un message ki qqar akken yellan deg ufus n Rebbi, ur s-tissineḍ, s usegdil d Rebbi tiggura n lxir. Hata. Bla leɛḍil, nekk ad tt-id-ḥkuɣ rapide kan, axaṭer taqcict-nni teḥka-tt-id détaillé mliḥ. Ssaɛa d uzgen, akkenni, akkagina, i tt-id-teḥka. Nekk ad sya ad tt-id-ḥkuɣ, ad tt-rreɣ akka ciṭuḥ d tameẓyant. Swiɣ taqet n waman, yeḥma lḥal. Rennu-yas-d akkagina, yeɛni, tiẓeṭ tbuqalin am tga dagi. Nniɣ-awen, tagina d yiwet teqcict neɣ d yiwet tmeṭṭut yesɛan 40 sna di leɛmer-is. 40 sna ur tezwiǧ ara. Teḍra deg tmura-yin akkin, akkin akk n Waɛraben et tout, n Lxaliǧ. Hata. 40 sna ur tezwiǧ ara. Ma akken teẓram, nekkni akka yeqqar akken tameṭṭut ma tbur, awal-agi-na ifuḥ déjà. Toujours, lɛibad ad ttblisen s lehdur, ad s-heddren ayen ur ilaq ara. Win i tt-id-imuggren, amek tzewǧeḍ, mazal, amek akka, amek akka. Fat annect-agi bezzaf, ilaq ad t-nekkes. Ur ẓrim ara belli qu'il y a des moments, soit argaz-nni neɣ tameṭṭut-nni, anda ara ilin faible, ad ten-iqerreḥ lḥal. Hata, llan widak yettawḍen msakit, ama ad nɣen iman-nsen, ama ad xedmen leḥwayeǧ ifuḥen i leɛmer-nsen, ad kerhen ad ffɣen, ad kerhen ad ruḥen ɣer tmeɣriwin, ad kerhen ad d-mnagaren lɛibad et tout. La société-nneɣ akka i tmug, ur sɛiɣ d acu i nezmer ad nexdem. Mačči d ayen ad nbeddel yerna, axaṭer d ayen yellan yexisti deg zik-nni. Nniɣ-awen taqcict-agi tesɛa 40 sna, ur tezwiǧ ara. Tenna-yas, voilà, deg leɛmer-is akk mi tewweḍ 40 sna, xeṭben-tt-id sin. Xeṭben-tt-id yiwen, tenna-yas yeɣleb baba même di leɛmer, xaṭer temmut-as tmeṭṭut, obligé akka, akka d amɣar. Ur teqbil ara. Yiwen nniḍen, ur cfiɣ ara d acu tt-iqqen la situation-ines, yettma yettdrugi s ccrab akka, akka. La famille-ines kan i yebɣan ad zewǧen, zeɛma i wakken ad t-id-ihdu Rebbi mi yezweǧ. Daɣen ur teqbil ara. Ata mi tewweḍ, nniɣ-awen-d 40 sna, ixṭeb-itt-id yiwen. Yiwen yezweǧ yebra. Ata après yewwi-d imawlan-is, xeṭben-tt-id, apparemment yemma-s mi d-tewweḍ i tur dinna, ur s-d-teɛǧib ara, axaṭer-nni twala-tt belli meqqret di leɛmer. Taqcict-nni tefhem belli kid, tamɣart-nni atah ur s-d-teɛǧib ara mliḥ, parce que tettmuqul-itt-id s yir lxeẓra neɣ akka neɣ akka. Tenna-yak myal ad d-iḥḍer, zeɛma kid ad fiksin une date i tmeɣra, à chaque fois d acu i d-ittak Rebbi. Atan yefka-d Rebbi akka, atan akka, atan akka, atan akka. Sɛeddayen i tmeɣra-nni. Hata. Tenna-yak alammi ɛeddant ɛamayen. Ɛamayen ur teddi wara d tislit. Deg ɛamayen-nni, hata, mazal-as yumayen n wussan i tmeɣra-ines, heggan kullec, atan tsawel-d temɣart-nni-ines. Tsawel-as-d, tenna-yak c'est la première fois que ad as-d-tsiwel. Tenna-yas bɣiɣ ad am-d-iniɣ, yeɛni honnêtement, belli kid deg wass-nni kem-walaɣ ass amezwaru, mi d-nruḥ ad kem-nxeṭṭeb, ur yi-d-teɛǧibeḍ ara, axaṭer meqqreḍ di leɛmer. Tesɛiḍ 40 sna imir-nni. Après, yettma mi mazal akken tewweḍ ɣer tmeɣra-ines, tewweḍ-nni 40 sna. Tenna-yas ur yi-d-teɛǧibeḍ ara, bezzaf meqqreḍ i mmi, ur s-tseɛɛuḍ ara dderya, mmi yebra i tmeṭṭut tamezwarut, axaṭer-nni ur tesɛi ara dderya yid-s, yebra-yas, nekkini ur bɣiɣ ara ad kem-id-awiɣ neɣ ad d-tedduḍ tura d tislit, mmi ilaq ad ifreḥ, ad yesɛu dderya, akka, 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 meqqreḍ di leɛmer, yettma tenna-yas, voilà, tbureḍ, akka, akka, akka. Tura ma yehda-kem Rebbi, eǧǧ mmi, eǧǧ mmi, ha-t-ah, ɣas mazal yumayen i tmeɣra, eǧǧ mmi, nekkini ur kem-bɣiɣ ara, am nekkini, am uxxam akk, ur kem-nebɣi ara. Tenna-yas taqcict-agi meskint teccuki, elle s'attendait pas akk ar wayagi-na. Iqerḥ-itt lḥal, imagine ad tblisiḍ lɛebd neɣ taqcict akkagi-na. Ça se fait pas. Tenna-yas ttruɣ, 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 tenna-yak, voilà, par rapport ar, tenna-yas soit sɛiɣ la fierté-inu, neɣ ad xedmeɣ zzkara. Mais ma xedmeɣ zzkara, deg sya zdat akka, akka. Nniɣ-as, beddeɣ d la fierté-nni-inu. Nniɣ-as, ula d nekkini, c'est bon, teḥbes la relation, akka, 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 akka. Tceggeɛ-as-d après wergaz-nni des messages, yenna-as, atan yemma ur tebɣi wara akka, akka, tenna-as ula nekkini ur bɣiɣ ara, dayen, c'est bon. Akken i meskint après teẓram l'entourage akk amek, ttnadin akk l'entourage-ines, neɣ lǧiran, neɣ akk, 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 ad fehmen ayɣer, mi mazal yumayen n wussan i tmeɣra, ur tezwiǧ ara, ur teddi wara d tislit, ça veut dire iprofiti-tt, kra iprofiti-tt deg ɛamayen ayagina, tura iḍegger-itt am uqacir, am utqeccar, nekkni neqqar am utqeccar, akka, akka, am la poubelle, akka, akka, yella kra i d as-d-ijbed. L'essentiel, attan ad tbur, anwa tt-yaɣen tura, déjà attan tesɛa 42 sna. Lmuhim, taqcict-nni tenna-yas, leḥwayeǧ ur zmireɣ akk ad supportiɣ, tenna-yas ad ffɣeɣ ɣer tmeɣra, ttmuqulen-iyi-d akk s yir tamuɣli, am akken yella kra xedmeɣ, amek akka, amek akka, amek akka. Tenna-yas sya ma ma suicidiɣ. Ahat, teẓram lehdur neɣ tamuɣli n lɛibad ar wacu i ssawaḍen. Ẓriɣ belli k-id aṭas les histoires neɣ teḥkayin i yellan akkagi même di tmetti-nneɣ nekkni. Ahat, tagina teḍra nɛawed deg tmura-yin akk lxaliǧ et tout. Nekkini wwiɣ-tt-id kan ad tt-id-ḥkuɣ, mais ẓriɣ belli k-id aṭas i tt-ittɛicin, aṭas i tt-iɛacen dagina, neɣ c'est des histoires similaires. Ahat, ahat tagina. Tenna-yas sya ad nɣeɣ iman-iw, akka tenna-yas uɣaleɣ ur setteɣ, ur gganeɣ bien, akka, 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 tenna-yas, dayen, après uɣaleɣ ur tteffɣeɣ, dayen. Tenna-yas xaṭer toujours lɛibad heddren, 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 tenna-yas nekk Rebbi yeẓra. Après, tellement tezga-d d baba-s mliḥ, mliḥ teqcict-agina, yettmussan-nni teqqar-as i yemma-s, a yelli ṭṭef deg ufus a Rebbi, a yelli akka, a yelli akka. Mais ha-t-a, tikwal ur tezmireḍ ama d Rebbi yekkes-am lḥaǧa-yagi, wakken am d-ifk Rebbi xir. Mais tikwal ha-t-a, ma telliḍ akken faible, tikwal ur tesmeḥsiseḍ ara i wayen yelhan, ad tesmeḥseḍ kan i wayen n diri. Malheureusement, cciṭan akka i yemmug. Nniɣ-ak après baba-s, tellement tezga-d mliḥ d baba-s, yenna-yas baba-s, a yelli, ihi, ad nruḥ nekk yid-m ad nvoyage. Anda ara nruḥ? Ad nruḥ ar uxxam n Rebbi. Ha-t-a. Tenna-yas ur sɛiɣ ara passeport, axaṭer leɛmer i voyagiɣ. Tenna-yas en deux, baba yesɛa ciṭ n tmussni et tout. En 2 jours, ixdem-itt-id upassport-nni, yewweḍ-as-d upassport-is. Tenna-yas nruḥ ar uxxam n Rebbi pendant akkit lɛumra-nni et tout, akkit akkagina, tḥuss-d iman-is bien, akka, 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 akka. Tenna-yas ami d tikkelt, tenna-yas deg yiḍ akkagina ad tẓall. Tenna-yas tuli akk ar yiwen umṭiq tebɣa, tenna-yas zeɛma ruḥeɣ ɣer umṭiq anda yella ulac aṭas n lɛibad, tellement tkuffer meskint akkit. Tma tenna-yas ttẓallaɣ, ttruɣ, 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 tenna-yas ttruɣ-d, slektayeɣ-d s leɛyaḍ, tenna-yas am akkenni, tenna-yas mebla lebɣi-w, tenna-yas deg imeṭṭawen, deg imeṭṭawen, ayen i ttruɣ, ayen i ttruɣ, ayen i ttruɣ, ayen i ttruɣ. Après, tenna-yak ami kfiɣ, truḥ-d ar ɣur-i yiwet temɣart, tenna-yak, tenna-yi-d, d acu i kem-yuɣen a yelli? Acu i kem-yuɣen? D acu i kem-yessawḍen ar lḥala-agi, akka, akka? Tenna-yas tebda tettḥennic-iyi-d, tenna-yas pourtant ur tt-ssineɣ ara, tenna-yak teqqar-iyi-d, ur ttqelliq ara, Rebbi, frant, yefra kullec, mais a yelli, ma tebɣiḍ, ḥku-yi-d d acu i kem-yuɣen. Tenna-yas ḥkiɣ-as-d, ḥkiɣ-as-d d acu i yeḍran, ddunit-iw akk amek, amek i yi-ttɛayaren akk lɛibad, amek akka, amek akka, amek akka. Tenna-yak, tenna-yi-d, amek akka i ur tesɛiḍ ara lkuraj, amek akka, amek akka? Tenna-yas, twehha-yas-d akka yiwet teqcict tamecṭuḥt, tenna-yas, ata muqel taqcict-inna tamecṭuḥt, yemma-s tesɛa-tt-id kan temmut. Ar tura ur tessin ara yemma-s, attan tesɛa ɛamayen d uzgen di leɛmer-is, muqel-itt amek i tettaḍsa, amek i tefreḥ. Tenna-yas tesɛa lkuraj, tenna-yas amek ma tif-ikem teqcict-nni tamecṭuḥt. Tenna-yas qqimeɣ akka ttahaɣ et tout, tenna-yas mais meɛna mazal, tenna-yak, nniɣ-as ur tfehmeḍ ara annect-agina, axaṭer ur m-d-iḍri wara, amek akka, ur tettqeṣṣir d temɣart-nni. Akk, akka, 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 akk, après tenna-yas temɣart-nni, tenna-yas, lukan ad kem-id-ixeṭṭeb yiwen, tenna-yas ma tqebleḍ. Tenna-yas ttmuquleɣ-tt akka, amek akka zeɛma, tenna-yas ur fhimeɣ ara amek ma yi-d-ixeṭṭeb yiwen. Tenna-yi-d, lukan m-d-awiɣ win ad kem-ixeṭṭben, ma tqebleḍ? Tenna-yas ferḥeɣ, d acu-t wagi, amek akka? Tenna-yi-d, teẓriḍ taqcict-nni m-d-wehhaɣ akka seg lina, yemma-s temmut, atenti di snat yid-sent d tisetmatin. Argaz-agina yebɣa ad izweǧ, ad d-yawi tameṭṭut ara iḥerzen yessi-s. Ad tili d tayemmat yessi-s, ad teḥrez yessi-s, ad tṛebbi yessi-s. Ad rnu daɣen ikid, ha-t-ah, yetma yebɣa taqcict iṛeznen. Tenna-yas, nekkini mi d-thedreḍ akkit akka, tɛeǧbeḍ-iyi-d, tkecmeḍ ɣer wul-iw akka kan, tenna-yas mennaɣ ad kem-présentiɣ i wergaz-agi. Après taqcict-nni tefreḥ, tenna-yas amek akkagi, amek armi? Tenna-yas ihi wagi d mmi. Tenna-yas mmi, tenna-yas yesɛa ala les magasins n ddheb. Tenna-yas les magasins n ddheb, yerbeḥ, ur t-yuɣ wara, yesɛa la villa, Allah, Allah, yesɛa tixeddamin deg uxxam, akka, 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 icekkeṛ-as-d akk mmi-s-nni-s, yerna ay acek-it, d aqcic yettuṛebban, d aqcic akka, yenna-yas ccerṭ-ines, yenna-yas yebɣa tameṭṭut ad yezweǧ, yenna-yas ɣas melmi i temmut tmeṭṭut-is yewweḍ ɣer useggas, yenna-yas meɛna yebɣa kan akkagi, yessi-s kan akkagi d timecṭuḥin, ad s-d-yawi tameṭṭut akka wakken ad tent-tṛebbi am tyemmat-nsen. Tenna-yas, après tefreḥ teqcict-nni, après tenna-yas ma ur yecbiḥ ara meɛna ur t-ttaɣeɣ ara, zeɛma s teḍsa. Tenna-yas ihi ad m-d-sekneɣ la photo n mmi, ini-d ma iɛǧeb-am-d. Tenna-yak teddem tilifun-is, tesken-as-d la photo n mmi-s, tenna-yas d agayar, tenna-yas ur d-imajiniɣ ara akk, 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 akk. Yeɛni, ad yi-d-ixeṭṭeb yiwen am wagi, neɣ ad aɣeɣ argaz am wagi di ddunit-iw. Tenna-yas tellement kul ass ttuɛayareɣ, tellement akka, tellement akka, tellement akka, ur ẓriɣ ara akk s wansi d-ikka lxir-agi-na. Tenna-yak après tenna-yas, ha-t-ah, ma tqebleḍ, efk-iyi-d numéro n baba-m. Akka, akka, tenna-yak imir-nni kan, tefka-yas numéro n baba-s, tessawel-as i mmi-s, tenna-yas atan ufiɣ-ak-d, tenna-yas a win yeznuzuyen ddheb, tenna-yas atan ufiɣ-ak-d tawizet, tawizet neɣ, tfehmem, atan ufiɣ-ak-d taqcict d tawizet. Tsemma amek i tt-id-tcekker et tout, akkit akka, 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 taqcict-nni tefreḥ par rapport à le comportement-nni d as-d-isawlen akkenni, l'ex-belle-mère-ines d tagina, amek i d as-thedder et tout, rien à voir. Nek imir-nni, yenna-yas a yemma, akken tebɣiḍ. Tefka-yas numéro n baba-s, imir-nni d as-isiwel i baba-s. Yenna-yas atan yemma twala yelli-k, teɛǧeb-iyi-d akka, teɛǧeb-as-d i yemma, akka, akka, akka. J'aimerais bien lukan ad nemlil dagina, deg uxxam n Rebbi. Voilà, tikwal, yeɛni ma yekteb Rebbi lḥaǧa, deg umkan ur tenwiḍ ara akk. Nna-yak akken i mwalan, après ussan-nni akkit mwalan, myeɛǧaben, après ussan-nni akkit is mazal-asen akkenni, ttemẓerren akk, kan akken akk, tous en famille, xedmen dinna, amek awen-d-sfehmeɣ, lfatiḥa, zeɛma, leḥlal. Xedmen dinna leḥlal, mazal-asen tameɣra. Après, nettat tenna-yak, tellement hedren akk fell-i, tenna-yi-d temɣart-nni, anda i tebɣiḍ ad tt-nexdem? Ma deg tmurt-inem, neɣ deg tmurt-inu, akken-as ad tt-nexdem deg tmurt-inu. Akka i widak-nni hedren akken akk fell-i, ugaden akk akka, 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 ad belɛen iqemmec-nsen. Tenna-yas akkenni, ha-t-ah, kul yiwen inejmaɛ ar uxxam-is, ar tmurt-is. Ussan-nni kan yusa-d urgaz-nni ar uxxam-nsen, yeččur-as-d tibalizin, wacem ddheb, wacem lḥeṭṭa, wacem kullec, kullec, kullec. Lxir i s-d-isureg Rebbi s wansa ur tenwi ara teqcict-nni. Nna-yak après, isem-is akken tura, tenna-yas après yelḥeq-d baba yebɣa ad yekru la salle et tout, yenna-yas, ur tkerruḍ ur walu, d nekkini ara ixedmen kullec. Ur d ay-yuɣ wara, d nekk i s-tkelfen si kullec. Tenna-yak ula d la robe blanche, ula d la robe blanche, tenna-yas, iceggeɛ-iyi ar Lubnan, ad truḥ ad tt-txedmeḍ sur mesure, xtir taqendurt i tebɣiḍ. Tenna-yak la salle yekra, la salle, la haute classe, la haute classe, la haute classe. Tenna-yak meɛna neffer ur d-nenni i yiwen. Tenna-yak ami mazal ciṭṭuḥ kan akkagina, 3 ayyam neɣ yumayen deg wussan kan akka i tmeɣra. Ruḥen fkan les cartes visite akkit i yimeɛraḍen. Tenna-yak anda i newweḍ ad asen-nefk, as-qqaren, ah, ur teɣliḍem ara? Zeɛma d acu-tt la salle-agi-na, i tuɣa kan akken xaṭi. Nna-yasen xaṭi, xaṭi, ur neɣliḍ ara. Ttnadin akk ad fehmen anda-t urgaz-nni, tellement mačči la région-nsen, anwa-t wa akkit akka. Nna-yas nexdem tameɣra beṭṭbeɛ, wwin-d yiwet tcenturt akken i meɛrufet dinna, tellement tḥemmel-itt, yewwi-tt-id urgaz-nni. Nna-yas ula d ccḍeḥ ur d-kkrent ara akk ad ceḍḥent, tellement xelɛent, qqiment akken, qqurent, d tisemmamin, d tisemmumin, d ṣṣeḥ, xaṭer-nni wehment. Amek? Tinna iburen akkenni? Amek? Tinna akka, tinna akka? Susi-d deg wakk argaz-agi. Amek armi tufa-d akk annect-agi, annect-agi n rrbeḥ? Amek akka, amek akka, amek akka? Hawi, tagi d awen-d-nniɣ. Ur ilaq ara ad tjerḥem lɛebd s lhedra. Lɛebd daɣen i k-id-ilaq ara ad yayes, ad as-yini dayen tekfa ddunit fell-i, akka, akka, akka. Tikwal, Rebbi ad k-iceggeɛ ar walbeɛḍ imukan anda ara tafeḍ lḥaǧa. Lḥaǧa-nni i d tawizet akken i neqqar akkenni. Lḥaǧa i k-iruḥen akken, lḥaǧa i tettnadiḍ akkenni, swa d axeddim, swa deg projet, swa telliḍ tḍaɛeḍ, Rebbi ad k-d-ildi allen-ik. Ur s-tissineḍ. Ha-t-ah. Yak après, voilà, ɛeddan, après xedmen le voyage, truḥ akk tedwer di l'Europe, wac l'Italie, la Suisse, akk, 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 anda tenwa akk teqcict-nni meskint akk. Tellement tekker-d liḥala-nsen normal-iten kan, akk Rebbi, yeɛni, yeldi-d fell-as tiggura n lxir. Tenna-yas ɛeddan akkenni 3 snin, tiqcicin-nni rebbaɣ-tent-id, ḥemmlent-iyi, nemḥemmal. Tenna-yas tamɣart-iw ay acek-itt ar ɣur-i. Tenna-yas lḥemdullah tilewsatin-iw, tenna-yas nesɛa vraiment un lien ay acek-it. Nettat tettɛici weḥd-s, tamɣart-is tettɛici weḥd-s et tout, mais ttemyagarent. Tenna-yas akkenni alammi ɛeddant 3 snin n zzwaǧ, armi tewweḍ 45 sna. Ha-t-ah. Tenna-yas meskint tellement tekkes l'idée-nni n tarrawt ur d-tettarew ara, tellement lɛibad ttɛayaren-tt akka akka, tenna-yas kkseɣ l'idée-nni belli ur d-ttareweɣ ara. Ha-t-ah. Tenna-yas ha-t-ah, tenna-yas ami d tikkelt qqimeɣ ça va pas, ɛyiɣ, helkeɣ, akka akka, tenna-yas tewwi-d temɣart-iw ass-nni yiwet n lmakla i tḥemmel akkit, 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 tenna-yas neqqim deg ṭṭabla, tenna-yas qqareɣ-as ay, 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 ur zmireɣ ara ad ččeɣ akka akka, tenna-yas dqiqa mlelliɣ, ça va pas, akka akka. Tenna-yas ruḥeɣ kesleɣ, kkreɣ-d, mazal kif kif, tenna-yas argaz-iw yetqelleq, yenna-yi-d iyya ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib, lehlak, ma thelkeḍ akka akka. Tenna-yas ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, xemmeɣ, xedmeɣ-d akkit ma turweḍ déjà, ma leɛmer, ma tesɛiḍ sskeṛ, akk teẓram akkit petit diagnostic akkit i k-ixdem ṭṭbib. Tenna-k après txedm-iyi ayennat, l'échographie. Tenna-yas ttmuquleɣ-tt kan akka deg taḍsa tinna, akka akka akka. Tenna-k tenna-yi-d, tenna-k nniɣ-as zeɛma tenna-yas d acu i kem-yuɣen, d acu i kem-yuɣen, ini-yi-d d acu i d ay-yuɣen. Tenna-k tenna-yi-d kulci mebruk, arraw-im. Nniɣ-as arraw-iw, amek akka arraw-iw, ur ttareweɣ ara. Tellement meskint tekcem-as l'idée-nni, meqqreḍ di leɛmer, ur tettarweḍ ara. Tenna-yas atan tesɛiḍ deg uɛebbuḍ-im tlata, tesɛiḍ taqcict d sin warrac. Tenna-yas xelɛeɣ. Nniɣ-as 45 sna di leɛmer-iw, amek akka, amek armi akka? Tenna-yas tessken-iyi-d l'échographie, tenna-yas kkreɣ d tazzla ɣer wergaz-iw, tenna-yas tellement netta yetqelleq, ur yeẓri wara akk amek d acu i kem-yuɣen akka, nniɣ-as atan ad nesɛu tlata n dderya. Tenna-yak yefreḥ aṭas, aṭas, aṭas. Ɛeddan wussan, terba-d, ur tt-yuɣ wara. Arraw-is, ur ten-yuɣ wara. Kemmilen ttṛebbin-d arraw-nsen akkenni, xemsa yid-sen, Allah ibarek. I ur ten-yuɣ wara, argaz-nni, tenna-yas, kul ass yemma-s as-teqqar ttḥadar-itt, akka, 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 akka. Ça fait plaisir, timɣarin iheddren lxir i warraw-nsent, ɣef teslatin-nsent. Axaṭer-nni, d acu i bɣiɣ akka ad awen-d-iniɣ, daɣen akka ad farṣeɣ tagnit. A timɣarin, ma twalamt arraw-nkent thennan, zgant d tlawin-nsen, ilaq d afraḥ ad tferḥem. D afraḥ ad tferḥemt. Ayɣer? Mmi-tkent yethenna. Mmi-tkent atan gar yifassen n tmeṭṭut yelhan, i t-ittqadaren, yefreḥ, yezha. Mačči ma twalimt arraw-nkent ferḥen, zhan, ur kent-itteɛǧab ara lḥal, ad tasmemt neɣ ad tenṭerremt neɣ akka neɣ akka. Au contraire, d afraḥ ad tferḥemt. Axaṭer-nni, la plupart du temps, tissitin-nkent tbeqqum-asent akk ddunit yelhan. Mi arraw-nkent tikwal tettɣalem-tent par rapport ar yessi-s medden, mačči ɣef warraw-nkent. Donc, ça fait plaisir. Et donc, d ayagi kan, nekk nɛawed taxemɛawent-id presque 20 minutes i d-ḥkiɣ ayagi-na. Nɛawed teḥka-tt-id presque tɛedda ssaɛa d uzgen. Parce que teḥka-d aṭas n les détails. Taḥkayt-agi ma ḥkiɣ-tt-id, ma akken i d awen-d-nniɣ, i wakken kan ad d-nsiweḍ un message. Ay irgazen neɣ a tilawin, ur ttayset ara. Ayen yellan deg ufus n Rebbi yeshel. Hat ddunit-agi-na, aql-aɣ d les passagers kan dagi-na. Ass-a nella, azekka wissen. Ad nprofitit di ddunit-agi-na deg wayen yelhan d lxir. Ad nwexxret i temɛayriyin. Yiwen ma yejwej, ayɣer? Ma yeqqim, ayɣer? Ma yesɛa dderya, ayɣer? Ma ur yesɛi wara, ayɣer? Ma yesɛa yiwen weqcic, ayɣer? Ma yesɛa, nessekcam iman-nneɣ di ddunit n lɛibad. Ddunit n lɛibad i tt-ẓran ala nutni. Gar-asen kan akkagini i yeẓran amek i bɣan, amek i bɣan ad ɛicen. Ur ttejraḥet ara tilawin, ur ttejraḥet ara irgazen, ur ttejraḥet ara les familles. Ur teẓrim ara d acu i iḍerrun deg twaculin n medden, i wakken ad tessekcamem iman-nwen. Hatah, ḥkiɣ-tt-id, ssarameɣ aṭas ara yesfaydin deg teḥkayt-agi-na. C'est des messages, mačči yiwen umessage kan. C'est des messages. Hatah, acu ara wen-d-iniɣ? Tanemmirt-nwen imi teqqimem di tazwara armi d taggara. Init-iyi-d ma ɛeǧbent-awen tvidyutin am tigad-agi-na. Init-iyi-d akkagi ad syiɣ ad d-neḥku, ma tebɣam même ad d-ḥkuɣ tiḥkayin-nwen kunwi. Bien sûr, ur d-neqqar isem, ur d-neqqar cay, kkset aɣilif. Init-iyi-d di les commentaires, akka ma tebɣam, ad wen-d-xedmeɣ dagi la boîte mail-inu, contactez-iyi dans la boîte mail-inu, anda i d-teḥkum tiḥkayin-nwen, anda ad nessiweḍ un message, anida ad d-neldi allen i yimdanen, anida tiɣri n kra n yimdanen ad tent-nsiweḍ, akka ad d-sfaydin wiyaḍ, ad neldi allen i wiyaḍ, hat ur ttruḥun ara deg-sent. Atah la boîte mail-inu, ma tebɣam, arut-iyi-d tiḥkayin-nwen, ad tent-id-ḥkuɣ avec plaisir. S waya, ad awen-d-iniɣ newweḍ-d taggara n tvidyut n wass-agi-na. Qqim di lehna lxir, ay at lxir, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad awen-d-iniɣ tanemmirt seg wul. Bye bye.